Baengh orn ndorm yietc zungv Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem ziex norm guoqv, dongh maaih qangx duqv caux jienv yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm fai duqv mangc naaiv deix zunh doz waac, duqv muangx naaiv deix zunh doz waac. Mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo nyei lingh wuonh zanc-zanc jiu tong weic zuqc Zaangc Diex benx mbuo nyei Ziouv. Ninh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex, mbuo yietc zungv benx ninh nyei naamh nyouz. Mv gunv mbuo yiem haaix buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac benx yietc biauv mienh. Mv zeiz duqv juangc dorngx mv baac se daaih juangc lingh wuonh nyei gong. Longx haic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm mienh muoz-doic yaac maaih wangc siangx nyei. Mv gunv maaih deix ndau wuov nyei maaih baengc hoic mbuo, mv baac mbuo haih duqv juangc jienv muangx Ziouv nyei doz. Maaih ziex nyungc benx cuotv zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac se benx maaih qaqv maaih lingc nyei waac, orn mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv nyiemz. Se gorngv mbuo nyei sienx fim nyiemz, mbuo nyei hnyouv nyiemz nor, mv gunv mbuo nyei buonv-sin ninh haih maaih baengc fai, mbuo nyei buonv-sin hei jienv mingh fai, maaih haaix nyungc hoic mbuo, mv baac mbuo nyei hnyouv qaqv haih tengx mbuo borngz duqv hingh, haih tengx mbuo yiem duqv jiex weic zuqc bangc Tin-Hungh ganh nyei za'eix dorh mbuo. Ih ndorm nyei zunh doz waac se gorngv taux jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz nzaaux hnyouv caux lingh wuonh fai fioux hnyouv caux lingh wuonh. Naaiv se borqv jienv taux wuov norm leiz-baaix yie duqv taan taux gorngv mbuo benx Ziouv Yesu ginv daaih nyei mienh. Mbuo yietc zungv Giduc mienh benx Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx. Liuz aeqv, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh ganh nyei en. Liuz aeqv, mbuo yaac zuqc paaiv oix zuqc zoux nyei gong. Hnangv naaic Ziouv Yesu paaiv sai-gorx mbuo, Ziouv Yesu paaiv jiu-baang, Ziouv Yesu paaiv nyei waac yaac bun taux mbuo. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv juangc jienv zunh kuv fienx. Liuz yie dorh mbuo mangc taux naaiv norm qorng zeiv. Naaiv se yiem Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc oc, gorngv taux Yesu paaiv mbuo mingh zoux nyei gong. Liuz aeqv, yiem naaiv da'yietv nyungc se mbuo sienx daaih liuz, Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo cuotv mingh, cuotv mingh, cuotv mingh ndau wuov nyei lorz maiv gaengh sienx nyei mienh, cuotv mingh dorh Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh njoux maengc nyei waac, Tin-Hungh nyei doz, bun lungh ndiev mienh duqv hiuv. Dongh zipv sienx liuz wuov deix ziouc benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Sienx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo taux jiex wuom nyei leiz. Naaiv se benx da'nyeic nyungc. Da'yietv nyungc cuotv mingh, da'nyeic nyungc mingh lorz sai-gorx. Mv zeiz mingh lorz haaix nyungc weic mbuo ganh, ceix mbuo ganh, mv baac mbuo mingh lorz sai-gorx, lorz mienh sienx Yesu, lorz dingx laaih nyei mienh bun ninh mbuo duqv njoux. Duqv njoux daaih liuz, mbuo zuqc tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv benx da'faam nyungc dongh wuov Matv^taai Sou 28 zaang da'19 yiemc paaiv bun mbuo zoux. Da'feix nyungc setv mueiz nyei se njaaux ninh mbuo zoux ei nzengc zien leiz. Bieqc norm leiz-baaix mbuo oix juangc jienv mangc taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei waac duqv juiz njiec baamh gen bun mbuo yietc zungv duqv faan benx ziex nyungc waac, ziex fingx nyei waac, mbuo benx mbuo mienh nyei Ging-Sou daaih nanv jienv longc. Hnangv naaiv bieqc norm leiz-baaix mbuo oix juangc jienv mangc taux yietc nyungc benx Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Naaiv se yiem Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc yie caux mbuo aengx doqc nzunc oc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnangv mbuo oix juangc jienv mangc taux dongh gorngv taux jiex wuom nyei leiz. Naaiv maaih zien-zien maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Hnangv mbuo oix juangc jienv mangc Ging-Sou taux naaic. Ndaangc mbuo mangc Ging-Sou, mbuo juangc jienv jouh Tin-Hungh benx mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo dorh mbuo ih ndorm. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, meih benx yie mbuo nyei ziangh maengc gorn. Meih benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, nyungc-nyungc yiem meih bun paaiv njiec, yiem meih gunv njiec, yiem meih hatc njiec. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, naaiv norm baamh gen maaih ziex nyungc nyei njaaux taux yie mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv mangc se yietc nyungc jaaix haic, zien haic, maaih eix leiz haic nyei waac-paaiv, se Ziouv Yesu duqv paaiv yie mbuo cuotv mingh, dongh yie mbuo sienx liuz Ziouv mv deix cuotv mingh liepc sai-gorx liuz, yaac tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mengh baeqc taux jiex wuom nyei leiz oc. Yie mbuo ganh se mv maaih haaix nyungc qaqv, mv maaih haaix nyungc za'eix, mv maaih haaix nyungc cong-mengh. Nyungc-nyungc zien leiz, zien cong-mengh se yiem Ziouv bun daaih hnangv. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh fih hnangv nyei, ih ndorm longc yie benx meih nyei jaa-sic, benx meih nyei bou douc Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei doz bun yie mbuo yietc zungv juangc jienv haiz liuz yaac duqv fingv yiem Ziouv nyei doz oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo yaac dorh mbuo mangc deix taux waac-naaic fai waac-corngh taux jiex wuom nyei leiz. Weic zuqc ih jaax hnoi jiex wuom nyei leiz naaiv longc cuotv mingh camv nyungc nyei. Mv fih hnangv, mv gunv ndau wuov mbuo funx gorngv benx sienx Yesu nyei mienh fai benx Giduc mienh, maaih ndau wuov ziex nyungc gorn, ziex norm gorn zaangc ninh mbuo njaaux nyei jauv yaac mv fih hnangv. Liuz nor ninh lorpc zorpc deix nyei. Mbuo duqv haiz, mbuo duqv buatc nyei, mbuo yaac hiuv duqv maaih camv nyungc lorpc zorpc deix nyei. Mbuo yaac mv haih mangc mv muonc lorqc, mv haih mangc mv nzengc. Mv baac yie dorh mbuo daaih corngh taux biaa kang jauv-louc. Jiex wuom nyei eix leiz benx waac-corngh fai waac-naaic bun mbuo se, jiex wuom nyei leiz longc jienv fai maiv longc jienv? Bun mbuo corngh mangc gaax, ndau wuov nyei jiex wuom nyei leiz naaiv se longc jienv nyei fai mv longc jienv. Da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz aqv, mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan wuov mi'aqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv, mbuo naaic gaux aqv fai? Longc jienv nyei fai mv longc jienv taux jiex wuom nyei leiz? Benx yietc norm waac-naaic. Jiex mingh se aengx tengx mbuo corngh, tengx mbuo mbenc hnyouv taux norm hoc-dauh nyei waac-naaic se, jiex wuom nyei leiz benx njoux en fai maiv zeiz njoux en? Jiex wuom nyei leiz naaiv mbuo oix zuqc zoux liuz cingx daaih duqv zuiz guangc nzengc, duqv maaih buonc bieqc tin-dorngh guoqv fai? Njoux en se gorngv taux naaic oc. Hnangv naaic, njoux en se benx ndau wuov nyei mbuo dauh dauh qiemx zuqc. Mv baac jiex wuom nyei leiz ni, jiex wuom nyei leiz naaiv benx ndau wuov njoux en fai mv zeiz njoux en? Mbuo oix ndau wuov juangc jienv mangc hitv dangh. Da'faam joux waac-naaic fai waac-corngh tengx mbuo mbenc hnyouv se horpc zuqc zuov lauh nyei fai maiv zuqc zuov. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, sienx Tin-Hungh daaih liuz aeqv, mbuo ndau wuov zuov ndongc haaix lauh cingx daaih jiex wuom nyei leiz fai? Fai ndau wuov mv zuqc zuov fai? Nor mbuo oix corngh mangc deix taux norm dorngx. Da'feix joux waac-naaic fai waac-corngh se jiex wuom nyei leiz bun domh mienh fai, fai bun fu'jueiv fai, bun gu'nguaaz fai, bun fu'jueiv lunx fai, bun taux haaix yiemc mienh? Weic zuqc ih jaax hnoi maaih njaaux taux gorngv jiex wuom nyei leiz se benx njoux en nyei jauv liuz nor, ndau wuov nyei mv maaih hnyangx-jeiv, liemh jienv gu'nguaaz yaac oix zuqc jiex. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo oix mangc deix taux naaiv. Da'hmz joux waac-corngh fai waac-naaic bun mbuo ganh naaic taux mbuo ganh se, hnangv naaic jiex wuom nyei leiz ni, benx fuqv ndorn hnangv fai? Fai oix zuqc ndau wuov nyei ziangh laanh ziemx njiec fai? Hnangv yie jiez gorn gorngv nor, mv fih hnangv orqc. Maaih ziex nyungc nyei njaaux, maaih ziex yiemc nyei mienh longc jiex wuom nyei leiz nyei jauv za'gengh mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo oix ndau wuov corngh deix taux mv deix jauv-louc. Jiex wuom nyei leiz maaih camv nyungc nyei, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov biaa kang, biaa kang Ging-Sou njaaux nyei zien leiz taux jiex wuom nyei leiz. Da'yietv nor, benx jiex wuom nyei leiz naaiv benx yietc norm jangx-hoc, maiv zeiz njoux en fai maiv zeiz leiz dongh wuov mbuo zuqc ei jienv zoux. Jiex wuom nyei leiz se benx yietc norm jangx-hoc. Hitv dangh yie dorh mbuo mangc muonc taux naaiv oc, bun mbuo ndau wuov corngh ndaangc. Jiex mingh, da'nyeic se bun taux sienx nyei mienh. Bun taux sienx nyei mienh, mv zeiz bun gu'nguaaz fai fu'jueiv lunx. Dangh daaih aengx porv mengh muonc taux naaiv. Da'faam, benx ziemx bieqc wuom, ziangh laanh mienh ziemx bieqc wuom, maiv zeiz fuqv ndorn hnangv. Dangh mbuo oix mangc Ging-Sou, yaac oix mangc ndau wuov nyungc zeiv dengv taux naaiv. Da'feix, benx laengz daic yiem loz-maengc, liuz aeqv, nangh yiem siang-maengc. Jiex wuom nyei leiz Da'feix kang se benx mbuo yietc dauh mienh dingc hnyouv laengz daic yiem loz-maengc. Eix leiz se mv bun loz-maengc gunv mbuo liuz aeqv, nangh fai nyiemz fai siang yiem mbuo siang-maengc, dongh wuov mbuo duqv zipv daaih yiem mbuo nyei lingh wuonh. Da'hmz se benx ndau wuov mv zuqc zuov lauh nyei cingx daaih ndau wuov jiex wuom nyei leiz. Da'faanh mbienc haih zoux duqv ndau wuov hingh, maaih dorngx dauh horpc. Liuz nor mbuo ndau wuov nyei mv zuqc zuov lauh, da'faanh mbuo dingc hnyouv liuz mv zuqc zuov lauh. Dangh yie dorh mbuo mangc muonc taux mv deix biaa kang. Naaiv se benx ih ndorm nyei zunh doz waac dorh mbuo mingh bieqc hnyouv taux mv deix biaa kang zien leiz. Da'yietv, mbuo mangc taux ndau wuov biaa kang Ging-Sou njaaux nyei zien leiz. Da'yietv kang se benx yietc norm jangx-hoc, maiv zeiz njoux en fai leiz. Se gorngv mbuo ndau wuov nyei funx benx ndau wuov nyei jiex wuom nyei leiz naaiv benx njoux en, benx yietc buonc hnangv mbuo sienx Yesu wuov norm ziangh hoc duqv yietc buonc hnangv. Liuz aeqv, ninh mv gaengh dorng, ninh mv gaengh ndau wuov hnangv yietc maengx hnangv. Maaih deix ninh mbuo sienx gorngv naaiv benx jiez gorn, benx yietc maengx hnangv, ninh mv gaengh ziangx, mv gaengh nzoih, mv gaengh dunh yunh. Liuz oix zuqc jiex wuom nyei leiz liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov nyei duqv zipv njoux en naaiv ninh cingx daaih nzoih, cingx daaih dunh yunh. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Se gorngv mbuo funx gorngv jiex wuom nyei leiz naaiv benx yietc buonc njoux en nor, mbuo hnamv mangc gaax, maaih deix sienx daaih liuz aeqv, mv duqv qangx jiex wuom nyei leiz, baengc hoic ninh mbuo fai maaih sic fai nor ninh mbuo ndortv maengc mingh. Hnangv naaic aeqv, m'deix naaic mv duqv njoux aqv. Za'naaic ndau wuov nyei baeqc baeqc nyiemc gorngv sienx Tin-Hungh, zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv hnangv, mv duqv njoux aqv. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou ninh mv njaaux taux gorngv jiex wuom nyei leiz se benx yietc buonc njoux en, ninh mv gorngv taux hnangv nor. Benx yietc norm jangx-hoc, benx yietc norm jangx-hoc bun mbuo yietc dauh mienh, ninh zoux cuotv daaih maaih zorng-zengx mienh mangc jienv ninh, maaih mienh camv nyei houc ninh, bun ninh zieqv duqv gorngv ninh dingc hnyouv gan Yesu, ninh dingc hnyouv zoux nyei gong. Maiv zeiz leiz. Se gorngv benx leiz nor, dauh dauh, mv zeiz dauh dauh mv baac maaih mienh camv zungv dorngc aqv, weic zuqc maaih deix sienx daaih hnangv yie gorngv nor mv duqv qangx fai mv maaih qangx, ziangh hoc ba'laqc nangv gau, mv haih duqv jiex wuom nyei leiz, ninh mbuo ndortv maengc nor, ninh mbuo mv duqv njoux aqv. Ziouv Yesu yaac mv njaaux taux naaic, Ging-Sou yaac mv njaaux taux naaic. Hnangv naaic yaac mv zeiz leiz, yaac mv zeiz njoux en. Maiv zeiz hnangv mbuo sipv mienv guaax dang nor, maaih deix ninh mbuo ndau wuov, mbuo zaangc mienv fai mbuo sipv mienv nor, mbuo dorh daaih beiv taux mbuo ndau wuov nyei haih sipv mienv, liuz haih heuc lungh mv baac corc zeiz ndau wuov mv duqv ndau wuov mienv nyei qaqv tengx mbuo camv, zuov taux mbuo oix zuqc guaax dang, guaax liuz dang nor, wuov nzunc naaic mbuo gauh duqv lingc, gauh maaih ndau wuov hangh dauh hatc maaz yiem ndau wuov mienv nyei jauv wuov bung gauh camv. Hnangv naaic, mienv nyei jauv se yie mv duqv ndau wuov sipv jiex, yie yaac mv duqv ndau wuov hoqc jiex, mv baac buatc yie ong-zeiv zoux, buatc yie, mbuo mienh muoz duqv hoqc, maaih deix bieqc hnyouv taux guaax dang nyei jauv. Mv baac naaiv ninh se mv zeiz hnangv naaic, mv zeiz hnangv mbuo ndau wuov sienx daaih ndau wuov nyei oix zuqc dauh dauh zoux. Mv baac setv mueiz daaih dangh mbuo mangc muonc taux gorngv jiex wuom nyei leiz naaiv, se gorngv mbuo haih ndau wuov zoux duqv hingh, mbuo haih maaih buonc nor, yaac mv zeiz gorngv yietc nyungc mbuo oix zuqc simv jienv, oix zuqc mv ndau wuov nyei maiv kangv jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic yaac mv zeiz. Maaih deix ninh mbuo dorh daaih beiv taux ndau wuov, yiem hnangv yiem America deic-bung nor, mbuo duqv benx ndau wuov nyei, mbuo duqv mbatc maeng daaih. Mbuo duqv mbatc maeng daaih liuz nor, mbuo oix zuqc maaih ndau wuov nyei oix zuqc benx citizen. Liuz mbuo cingx daaih duqv hungh jaa nyei jauv tengx mbuo camv, maaih camv nyungc ndau wuov nyei za'eix fai zinh nyaanh dongh hungh jaa mbenc daaih liuz bun mbuo haih maaih buonc duqv zipv. Ninh yaac mv beiv taux naaic. Dangh mbuo aengx mangc jienv mingh. Da'yietv se maiv zeiz hnangv mbuo mienh sipv mienv dorh daaih beiv taux guaax dang nyei eix leiz. Da'nyeic se maiv zeiz hnangv Lomaa Catholic jiu-baang ndau wuov ninh mbuo nyei njaaux. Lomaa Catholic jiu-baang ninh mbuo nyei njaaux hnangv nor njaaux. Ninh ndau wuov janx waac gorngv, Baptism is a sacrament which cleanses us from original sin and makes us children of God. Lomaa Catholic nyei jiu-baang ninh mbuo hnangv nor njaaux, faan benx mienh waac nor gorngv, jiex wuom nyei leiz nzaaux mbuo daauh dangh nyei zuiz, caux tengx mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Naaiv, ninh mbuo nyei njaaux se ndau wuov jiex wuom nyei leiz naaiv ndongc haaix yaac oix zuqc jiex weic zuqc ninh tengx mbuo nzaaux zuiz. Hnangv nor naaic Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax ninh liouc nyei buoz-nziaamv wuov zungv mv gaux, mv gaux, fai ndau wuov nyei nzaaux maiv nzengc, nzaaux maiv dunh yunh liuz, oix zuqc aengx jiex wuom nyei leiz cingx daaih nzaaux duqv nzengc, nzaaux duqv dunh yunh. Ging-Sou ninh mv njaaux taux hnangv nor. Yesu daic mingh ninh liouc yiem ziepc nzaangc jaax nyei buoz-nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz yiem loz nyei, ih zanc nyei, nqa'haav hingv mbuo zoux dorngc nyei zuiz, Tin-Hungh guangc nzengc bun mbuo. Hnangv naaic Lomaa Catholic nyei jiu-baang ninh mbuo njaaux nyei leiz hnangv nor. Aengx jiex mingh mbuo aengx borqv mangc jienv Lomaa Catholic jiu-baang nyei waac maaih deix ninh mbuo aengx hnangv nor gorngv, aengx borqv jienv mingh. Janx waac ninh gorngv, Holy baptism is the washing of regeneration by which the new birth is wrought. Which baptism, oh, I'm sorry, tov zuiz, since baptism is a means of grace for salvation, we must not delay the baptisms of babies. Ninh mbuo aengx borqv njaaux jienv mingh, ninh mbuo gorngv caux zeiz aengx gorngv gauh ndo aqv. Aengx jangx jiez gorn gorngv wuov deix zungv dorngc mi'aqv, zungv dorngc Ging-Sou mi'aqv, mv baac ninh mbuo aengx gorngv aengx gauh jangv mingh. Faan benx mienh waac nor, hnangv nor gorngv, cing-nzengc nyei jiex wuom leiz se benx zoix yungz jiex nyei jauv, dongh benx siang-zoix yungz jiex nyei eix leiz. Weic jiex wuom nyei leiz benx njoux en, mbuo maiv horpc zuqc ngaih tengx gu'nguaaz jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih aengx njaaux taux gorngv, weic zuqc jiex wuom nyei leiz naaiv benx yietc nyungc tengx wuov dauh mienh duqv zipv nzoih ninh nyei njoux en. Se gorngv ninh mv duqv jiex wuom nyei leiz nor, ninh mv duqv zipv nzoih njoux en, mv duqv zipv nzoih ndau wuov nyei guangc zuiz nyei jauv. Liuz weic hnangv naaic nor, maiv horpc zuqc ngaih. Ndau wuov fu'jueiv yaac oix zuqc tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Gu'nguaaz, fu'jueiv nor se ninh aengx maaih ndau wuov camv kang hnyangx-jeiv nyei, mv baac yie gorngv taux fu'jueiv lunx, fu'jueiv lunx wuov deix wuov. Naaiv ninh mbuo gorngv taux lemh jienv gu'nguaaz jiez gorn oix zuqc tengx jiex wuom nyei leiz. Naaiv benx ndau wuov nyei Lomaa Catholic jiu-baang njaaux nyei jauv. Ih jaax hnoi ndau wuov nyei Catholic yaac camv gau buangv lungh ndiev nzengc, norm-norm deic-bung maaih naaiv nyungc buoqc zaangc nyei Janx. Ih zanc mbuo mienh yaac maaih deix bieqc mingh caux jienv ninh mbuo sienx fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo buatc gorngv jiex wuom nyei leiz naaiv yietc nyungc njaaux dorngc camv jiex se yiem ndau wuov nyei Catholic jiu-baang fai ninh mbuo gorn zaangc njaaux nyei jauv. Mbuo mangc Ging-Sou njaaux nyei waac, Ging-Sou njaaux nyei waac mbuox mbuo nor, da'yietv oix zuqc sienx ndaangc cingx daaih haih jiex wuom nyei leiz. Oix zuqc sienx ndaangc cingx daaih haih jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo tengx ndau wuov nyei gu'nguaaz fai fu'jueiv lunx gau jiex wuom nyei leiz nor, ninh dorngc mi'aqv ni. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Gong-Zoh sou da'2 zaang 41 yiemc gorngv, mienh camv nyei sienx Bide. Norm coc se ndau wuov Bide zunh doz, Bide ndau wuov nyei duqv Singx Lingh buangv nzengc ninh hnyouv, ninh mingh cuotv mingh buangh laangc nyei zunh doz, zunh doz bun ndau wuov jiu-baang mienh duqv haiz, bun mienh camv duqv haiz. Mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Da'yietv sienx taux Bide njaaux taux zien leiz, njaaux taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei jauv-louc, njaaux taux Tin-Hungh nyei njoux en, njaaux taux Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh, njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndau wuov biopv jienv Ziouv Yesu daic mingh biopv jienv buo ndorm ninh nangh daaih. Ih zanc ninh caux mbuo yiem, Singx Lingh caux mbuo yiem, haaix dauh zipv Ziouv Yesu zoux nyei gong ziouc duqv siang-ziangh maengc. Da'yietv ninh mbuo oix zuqc haiz liuz sienx, sienx liuz cingx daaih jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih maiv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Mbuo buatc taux ndau wuov jiex wuom nyei leiz se mv zeiz ndau wuov haaix dauh oix jiex zuqc la'guaih jiex. Gu'nguaaz siqv cuotv seix daaih hnangv zungv mv gaengh hiuv duqv yietc nyungc, maiv haiz jiex Yesu nyei mbuox, mv bieqc hnyouv yietc deix, fai benx ndau fu'jueiv, ndau wuov nyei hlo deix, i buo hnyangx, biei biaa hnyangx, zungv maiv gaengh bieqc hnyouv taux njoux en, maiv bieqc hnyouv taux zuiz nyei jauv. Mbuo dorh ninh mbuo mingh jiex wuom nyei leiz. Naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh mbuo oc. Mbuo buatc Ging-Sou naaiv jiex mingh mbuo aengx borqv jienv mingh, mbuo mangc taux Filipv caux wuov domh jien. Filipv caux ndau wuov domh jien nyei waac yiem Gong-Zoh 8 zaang 37 yiemc, ndau wuov hnangv nor mbuox mbuo, ndau wuov nyei, naaiv se jiex wuom nyei leiz se kungx bun taux ganh haih dingc hnyouv nyei mienh hnangv. Dongh wuov mbuo ganh haih dingc hnyouv nyei mienh, aeqv, mbuo cingx daaih haih jiex wuom nyei leiz hnangv. Mbuo mangc yiem Gong-Zoh sou 8 zaang 37 yiemc gorngv, Filipv dau wuov dauh domh jien, Se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, jiex duqv nyei lorqc. Naaiv se ndau wuov nyei, wuov dauh domh jien doqc jienv Ging-Sou mingh liuz ninh maiv bieqc hnyouv, Singx Lingh dorh Filipv mingh taux wuov mingh porv mengh Ging-Sou nyei waac bun dauh domh jien. Domh jien haiz, domh jien hiuv duqv zien leiz liuz aeqv, domh jien gorngv ninh oix jiex wuom nyei leiz hnangv Ziouv Yesu zoux nor. Liuz aeqv, naaic gaax ndau wuov Bide, ninh haih jiex duqv wuom nyei leiz nyei fai? Bide cingx daaih dau gorngv, Se gorngv meih liepc hnyouv, se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, jiex duqv nyei lorqc. Wuov dauh domh jien gorngv, Yie sienx aqv. Yie sienx Giduc, Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Oix zuqc sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ih jaax hnoi maaih mienh camv haic njaaux gorngv Yesu se benx yietc dauh douc waac mienh hnangv, yietc dauh guai haic nyei fin-saeng, yietc dauh nernh haic nyei fin-saeng, benx yietc dauh douc waac mienh hnangv. Ninh maiv zeiz Tin-Hungh, ninh yaac mv haih benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz nor, se gorngv hnangv nor sienx dorngc nor, mbuo jiex wuom nyei leiz baeqc baeqc guangc ziangh hoc hnangv, mv maaih haaix nyungc eix leiz mv tengx mbuo. Hnangv naaiv mbuo buatc taux i kang Ging-Sou mbuox mbuo, da'yietv mbuo oix zuqc haiz kuv fienx, haiz zien leiz, oix zuqc bieqc hnyouv daaih liuz aeqv, dingc hnyouv sienx, dingc hnyouv daaih zoux dongh wuov Ging-Sou paaiv bun mbuo zoux nyei buonc. Hnangv nor cingx daaih zien. Aeqv, gorngv ndau wuov fu'jueiv naaic ninh zungv mv gaengh mengh baeqc gu'nguaaz-siqv, ninh zungv mv gaengh mengh baeqc Ging-Sou, mv gaengh mengh baeqc taux zien leiz, mv gaengh mengh baeqc taux zuiz. Hnangv naaic mbuo dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz ninh mv zien aqv, ninh mv zeiz aqv, mv zeiz jauv-louc aqv. Yaac dorngc Ging-Sou mi'aqv. Ko^lo^si Ging-Sou 2 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih, weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh mv baac bun ninh aengx nangh daaih wuov dauh nyei qaqv. Jiex, zien eix leiz taux jiex wuom nyei leiz se hnangv nor, oix zuqc zieqv duqv naaic. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv naaic nor, mbuo yaac mv gaengh haih jiex. Fu'jueiv faix nyei yaac mv horpc, gu'nguaaz yaac mv horpc, benx domh mienh yaac fih hnangv nyei, benx domh mienh hlo nzengc gox nzengc aqv. Mv baac mbuo oix zuqc zieqv naaiv, oix zuqc sienx ndau wuov nyei taux Ziouv Yesu zoux nyei gong, taux mbuo baamh mienh maaih nyei zuiz. Oix zuqc ei Ko^lo^si Ging-Sou caux ziex yiemc Ging-Sou njaaux nyei waac oc. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Giduc juangc biopv. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo dauh dauh maaih zuiz. Dongh wuov mbuo ziemx njiec wuom nyei ziangh hoc mbuo caux Yesu juangc biopv, aengx caux ninh juangc nangh. Dongh wuov yietv liepc wuov dauh mienh yiem wuom cuotv daaih wuov norm ziangh hoc wuov, beiv taux, biux mengh taux ninh nangh yiem siang-maengc, loz-maengc, dongh ziemx wuom nyei ziangh hoc biopv jienv yiem ga'ndiev wuom, hnangv Ziouv Yesu biopv jienv yiem zouv, mbuo nyei loz-maengc biopv jienv yiem wuov wuom. Weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv ni. Mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mv zeiz dongh wuov dorh mbuo ziemx njiec wuom wuov dauh mienh nyei qaqv fai wuov dauh fin-saeng fai? Zeiz nyei, norm ziangh hoc ninh dorh mbuo ziemx njiec naaic, se gorngv ninh mv liepc mbuo faaux nor, mbuo daaih ndau wuov zuqc wuom gunx aqv. Ndau wuov nziex mbuo ganh ndau wuov nyei manc-manc aengx borngz jienv cuotv. Mv baac ninh nyei domh qaqv se mv zeiz kungx yiem naaic hnangv. Zeiz nyei lorqc, mbuo bangc ganh dauh. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv mbuo hoqc hiuv zien leiz, mbuo gan Tin-Hungh naaiv mbuo qiemx zuqc doic. Mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Mbuo ganh jiex wuom nyei leiz naaiv mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo zoux. Tin-Hungh cingx daaih paaiv ziex yiemc mienh, ziex dauh fin-saeng daaih yiem mbuo nyei maengc tengx mbuo. Hnangv naaic, Ziouv Yesu ganh zungv fih hnangv nyei, ninh zungv ndau wuov nyei, mv zeiz ninh ganh ndau wuov jiex wuom nyei leiz weic ninh ganh. Ninh oix zuqc baac ndau wuov nyei mbuox ninh nyei sai-gorx Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic, dongh Yesu daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih wuov dauh nyei qaqv wuov. Hnangv nor mbuo oix zuqc sienx naaic, oix zuqc bieqc hnyouv naaic. Mbuo cingx daaih yiem mbuo nyei jiu-baang nor, ndau wuov ndaangc mienh sienx, ndaangc mienh oix jiex wuom nyei leiz nor, mbuo njaaux ninh mbuo. mbuo njaaux ninh mbuo taux jiex wuom nyei leiz nyei yietc nyeic, zuov ninh mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo cingx daaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex mingh mbuo ndau wuov buatc taux hlau zunv jangx mv kang Ging-Sou naaiv se, naaiv maaih eix leiz ziangv taux gorngv mbuo jiex daaih nyei maengc, caux ih zanc nyei maengc, caux nqa'haav hingv nyei maengc, yietc zungv mv deix naaiv mbuo duqv caux Yesu juangc nangh, mbuo caux Yesu juangc daic yiem mbuo nyei loz-maengc, juangc biopv, aengx juangc nangh, buo kang, buo nyungc fangx zeiv, buo norm eix leiz bun mbuo zipv duqv naaic liuz, mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo ziouc zien aqv. Jiex wuom nyei leiz cingx daaih maaih eix leiz bun mbuo. Zien eix leiz taux jiex wuom nyei eix leiz aengx borqv jienv mingh yiem Lomaa 6 zaang 4 yiemc. Ging-Sou naaiv gorngv, meih mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-maengc, hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc nangh, yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Lomaa Ging-Sou yaac aengx dengv taux jangx wuov yiemc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv taux zien jiex wuom nyei eix leiz hnangv naaiv. Naaiv bun cing gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc daic, juangc biopv, aengx juangc nangh daaih. Za'gengh longx haic, mienh muoz-doic. Mbuo duqv haiz norm mueiz, yie sienx Tin-Hungh daaih, buatc Ziouv Yesu siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax, kouv gau weic yie, dongh ndaangc ninh zuqc ding nyei ziangh hoc ninh yaac zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv gau. Ninh yaac zuqc ndau wuov mienh hoic ninh, ninh nyei sin, ziangh sin ndopv, ndau wuov taatv nzengc, ndopv ndau wuov nziaamv siqv nzengc, janx-baeng mborqv ninh ndopv dangx nziaamv siqv nzengc, aengx dorh ndau wuov nyei njimv-muoc ndongx ninh m'nqorngv zaax njiec, baqv ninh nziaamv cuotv camv gau. Ninh nyei sin zaangc haaix ndau yaac huv nzengc, buoz yaac zuqc ding tong, zaux yaac ding tong nzengc. Se yie jiex wuom nyei leiz, yie maaih buonc duqv ndau wuov nyei caux Yesu juangc kouv, juangc daic, juangc biopv, aengx juangc nangh naaiv za'gengh longx haic. Zien-zien nor, Ziouv Yesu zoux kouv jiex aqc jiex nyei mi'aqv. Mbuo zoux nyei naaic hungh hec gau, kungx bieqc hnyouv liuz jiex wuom nyei leiz naaiv gengh a'hneiv haic, orn-lorqc haic, duqv maaih naaiv nyungc mueiz, duqv maaih naaiv nyungc qangx wuov nyungc. Hnangv naaic se mbuo jiex wuom nyei leiz se bun taux mbuo daic yiem loz-maengc, aengx nangh yiem ndau wuov siang-maengc daaih. Da'nyeic kang ndau wuov gorngv taux Ging-Sou njaaux nyei zien leiz se, jiex wuom nyei leiz se kungx bun taux sienx liuz nyei mienh hnangv, maiv zeiz fu'jueiv lunx. Hnangv jangx yie gorngv wuov nor, fu'jueiv lunx naaic ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv, ninh mbuo maiv horpc zuqc sienx. Kungx bun taux bieqc hnyouv taux njoux en nyei mienh, ninh mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc haih bieqc hnyouv. Se gorngv meih mbuo zaah yie taan nyei Ging-Sou waac jiex daaih nor, yie gorngv taux norm dorngx camv nyei. Tin-Hungh oix zuqc fingx mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo nyei nqorngv-famv ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv naaiv oix zuqc bieqc hnyouv longx nyei. Liuz aeqv, jiex mingh mbuo nyei hnyouv oix zuqc sienx. Da'yietv oix zuqc fingx yiem mbuo nqorngv-famv, yiem mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Da'nyeic daaih mbuo nyei hnyouv oix zuqc sienx, caux da'faam mbuo nyei nzuih oix zuqc nyiemc. Buo nyungc oc, mienh muoz-doic jangx jienv. Nqorngv-famv oix zuqc fingx, oix zuqc bieqc hnyouv taux zien leiz yiem hoqc hiuv nyei jauv, yiem mienh njaaux mbuo fai, yiem mbuo ganh doqc Ging-Sou fai, yiem Singx Lingh mbuox mbuo fai, yiem Tin-Hungh caux mbuo jiu tong fai, mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc fingx ndaangc. Liuz da'nyeic daaih mbuo nyei hnyouv oix zuqc dingc hnyouv liuz sienx yiem hnyouv gu'nyuoz. Da'faam aeqv, mbuo nyei nzuih oix zuqc nyiemc cuotv daaih, cingx daaih ndau wuov nyei maaih eix leiz nzoih. Fu'jueiv lunx caux gu'nguaaz maiv gaengh horpc zuqc jiex wuom nyei leiz, liuz yaac mv zuqc huaang. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc naaiv, domh mienh sienx daaih, domh mienh nyei sienx fim nzie jienv ninh mbuo nyei. Domh mienh nyei sienx fim buang jienv ninh mbuo, nzie jienv ninh mbuo nyei. Tin-Hungh yaac goux jienv fu'jueiv nyei. Tin-Hungh nyei en yaac nzie jienv wuov deix gu'nguaaz, nzie jienv wuov deix fu'jueiv, ziux goux jienv ninh mbuo taux ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo hiuv haaix lorqc. Mbuo mienh waac gorngv haaix lorqc, hiuv duqv longx caux ciouv, hiuv duqv zuqc caux dorngc. Zuov ninh mbuo yietv hiuv taux naaiv norm bouc, yietv nzangh nziepv taux naaiv norm bouc liuz, wuov nzunc mbuo maanc daaih tengx ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv liuz aeqv, cingx daaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic faix nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc gaanv jienv huaang jienv hnangv wuov Catholic nyei jiu-baang njaaux nyei jauv nor. Ging-Sou Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux da'10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo ni. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Naaiv dengv taux dongh jangx yie gorngv nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaic maaih eix leiz haic yaac cing gau bun mbuo. Se gorngv mbuo longx-longx doqc, longx-longx corng naaic, maaih eix leiz gau cing gau bun mbuo. Liuz, bun mbuo zoux nyei naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc naaic, ninh Tin-Hungh gengh mbuox jienv mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, mv zeiz lorpc lorpc zorpc zorpc nyei longc. Hnangv ziex norm gorn hlo gau, zoux haaix nyungc Ging-Sou njaaux nyei jauv ndongc naaiv nyei cing, yaac haih dorh mingh lorngx lorngx dorngh dorngc nyei zoux, lorpc lorpc zorpc zorpc nyei zoux. Naaiv gengh mv bun mbuo nor haiz mv bieqc hnyouv oc. Ndau wuov mv baac dongh mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo yaac muangx mbuo fin-saeng njaaux fai muangx ganh dauh njaaux mbuo ei yietc nyeic wuov nor, mbuo buatc Ging-Sou naaic ninh gengh cing gau. Da'faam nyungc, da'faam nyungc se gorngv taux ndau wuov nyei ziangh laanh ziemx njiec. Jiex wuom nyei leiz naaiv mv zeiz fuqv ndorn hnangv, oix zuqc ziangh laanh nyei ziemx njiec. Wuov laanh mienh nyei sin liemh m'nqorngv liemh zaux ziemx ndorn nzengc mingh. Gikc waac gorngv taux jiex wuom nyei leiz se faan benx mbuo mienh waac daaih nor gorngv ziangh laanh ziemx njiec wuom. Mbuo mingh mangc taux ndau wuov gikc waac se loz-hnoi longc nyei waac, dongh Yesu gorngv nyei waac fai Ging-Sou gorngv nyei waac. Bun cing gorngv mv zeiz ndau wuov dorh mingh fuqv ndorn hnangv, mv baac ziangh laanh nyei oix zuqc ndau wuov nyei ziemx njiec. Yie hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi maaih deix mbuo jiu-baang mienh maiv haih duqv hnangv nor zoux. Yie yaac buatc nyei yiem wuov Facebook fai yiem YouTube, mbuo mienh muoz maaih deix yiem Janx-Zei Guoqv, yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv meih mbuo maaih deix mienh gox mienh, meih mbuo mv haih duqv tengx ninh mbuo ziemx njiec. Meih mbuo longc yietc tongv wuom daaih ndau wuov nyei doz dauh mienh ndorn nzengc. Yie mv gorngv gorngv naaic dorngc oc, tov mv dungx bieqc hnyouv. Weic zuqc wuov dauh mienh ninh dingc hnyouv mi'aqv, ninh bieqc hnyouv taux njoux en mi'aqv, ninh yaac bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz. Mv baac meih mbuo yiem duqv mbong hlang haic, yiem duqv dorngx go haic, yiem duqv ndau wuov leih wuom dongh wuov gaux ziemx mienh njiec nyei dorngx ba'laqc go cuotv mingh. Liuz aeqv, wuov dauh baengc mienh ninh maiv haih mingh mv taux dongh wuov maaih wuom mbienc nyei dorngx aqv, weic zuqc oix zuqc ndau wuov yangh jauv go, maaih dorngx dauh gengh ba'laqc aqc haic, cingx daaih mingh duqv taux maaih wuom nyei dorngx. Mv deix naaiv ndau wuov nyei yie mv gorngv taux naaic. Yie gorngv taux se ziangh laanh ziemx njiec se dongh wuov haih zoux duqv, dongh wuov maaih wuom mbienc nyei, maaih zoh mbienc nyei, maaih ndoqv mbienc nyei, mbuo haih ndau wuov jiex duqv wuom nyei leiz wuov deix wuov, bun taux naaic deix. Mv baac dongh maaih baengc daaih maiv haih yangh jauv aqv, ndau wuov nyei leih mungv leih dorngx ba'laqc go cuotv mingh, mv baac ninh haiz hnamv haic Yesu, hnamv haic Tin-Hungh. Yie sienx Tin-Hungh daaih, yie yaac oix maaih buonc caux Yesu juangc daic juangc biopv aengx juangc nangh. Ninh maaih naaic nyungc hnyouv, ninh liepc naaic nyungc hnyouv liuz, meih mbuo longc ziangh, longc wuom camv nyei oc, dox ninh yiem m'nqorngv njiec ziangh sin ndorn nzengc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac zipv hnangv nor nyei, weic zuqc zoux ei dongh wuov mbuo haih zoux duqv wuov. Yie gorngv taux se ndau wuov nyei, mv zeiz ziangh laanh ziemx njiec se dongh wuov hnangv wuov Lomaa Catholic hungh jaa ninh mbuo, mv zeiz hungh jaa lorqc, ninh mbuo nyei jiu-baang nyei gorn zaangc, ninh mbuo buoqc zaangc nyei gorn zaangc dorh wuom mingh fuqv. Wuom maaih camv gau, maaih jienv zoh nyei, mv dorh wuov dauh mienh mingh ziemx, mv baac la'guaih dorh wuom mingh fuqv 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 ndorn, fuqv fu'jueiv, fuqv ndau wuov gu'nguaaz ndorn. Naaiv cingx daaih dorngc ndau wuov Ging-Sou cingx daaih mv zuqc. Se tov porv mengh mbuox taux ndau wuov ziex yiemc jiu-baang mienh, dongh wuov meih mbuo duqv jiex wuom nyei leiz mv baac mv duqv ziangh laanh ziemx njiec wuov. Yesu mangc mbuo nyei hnyouv jangx jienv oc. Ging-Sou gorngv, baamh mienh mangc beih, Tin-Hungh mangc hnyouv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv oix hnangv haaix nor zoux weic ninh, ninh yaac mv dingc mbuo nyei zuiz weic naaic. Yaac laengz zingh a'hneiv duqv haiz taux mienh muoz ndongc naaic nyei ngorc, ndongc naaic nyei ndau wuov oix dingc hnyouv daaih jiex wuom nyei leiz. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Filipv caux domh jien, dongh wuov jang yie gorngv Ging-Sou bun mbuo muangx jiex daaih wuov, domh jien oix jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo mingh gau taux domh jauv, maaih deix wuom nor, ndau wuov nyei domh jien gorngv, Hnangv naaic, maaih deix wuom yiem naaiv, meih tengx yie jiex wuom nyei leiz duqv nyei fai? Filipv yaac a'hneiv nyei dorh jienv domh jien njiec taux ndoqv, bieqc wuom gu'nyuoz mingh, i dauh bieqc wuom gu'nyuoz mingh, jiex wuom nyei leiz liuz aeqv, aengx cuotv daaih. Mbuo mangc Ging-Sou mbuo gorngv ndau wuov bieqc wuom gu'nyuoz mingh aengx cuotv daaih. Jiex daaih mbuo aengx buatc Yesu ganh, Yesu ganh, dongh ninh jiex wuom nyei leiz ziangh hoc ninh yaac njiec wuov ndiev ndoqv mingh, bieqc wuom mingh, bieqc wuom mingh ziangh laanh mienh ziemx njiec ga'ndiev wuom aengx souv jiez sin daaih. Hnangv naaic, Yesu ganh yaac bieqc wuom, ziemx njiec wuom, aengx yiem wuom cuotv daaih. Hnangv naaic bun mbuo buatc, mv zeiz Ging-Sou kungx njaaux hnangv nor hnangv, mbuo yaac buatc maaih nyungc zeiv duqv zoux bun mbuo buatc yiem ziex norm dorngx. Hnangv naaic mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo cingx daaih ei jienv mou zeiv, ei jienv nyungc zeiv Yesu njaaux. Mv daan ninh njaaux hnangv, ninh yaac zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc, bun mbuo buatc. Liuz sai-gorx mbuo yiem naaic daaih cingx daaih nzipc jienv hnangv nor tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Taux nqa'haav mbuo sienx daaih liuz aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei aengx zipv jienv naaic norm eix leiz, zipv jienv naaic norm mou zeiv zoux jienv daaih taux ih zanc. Da'feix kang Ging-Sou njaaux nyei zien leiz se mv norm dorngx longc jienv haic oc. Norm dorngx naaiv benx yietc kang ndo wuov longc jienv haic bun mbuo oix zuqc zieqv dongh jiex wuom nyei leiz nyei mienh. Aengx jangx yie gorngv diqv dien mi'aqv. Naaiv se bun wuov laanh mienh ninh oix zuqc dingc hnyouv guangc nzengc ninh nyei loz-maengc. Ninh oix bun ninh nyei loz-maengc daic, bun ninh nyei loz-maengc daic liuz aeqv, nangh yiem ninh nyei siang-maengc. Bun loz-maengc daic naaiv mv zeiz hungh hec bun dauh dauh zoux. Maaih ziex dauh mienh zoux mv duqv. Maaih ziex dauh mienh ndo wuov nyei loz-maengc corc henv gau. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo nyei loz-maengc corc henv gau, weic zuqc mbuo mingh uix jienv mbuo nyei loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc ninh daaih corc nangh jienv nyei. Mv daan nangh hnangv, mbuo uix ninh camv naaic, ninh loz-maengc corc zei aengx gauh henv jiex siang-maengc. Maaih deix ninh mbuo dorh ndo wuov nyei maa-jieqv caux maa-baeqc daaih beiv taux mbuo nyei mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc se benx maa-jieqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tiuv mbuo zoux zuiz nyei jauv, la'hlopv nyei jauv, waaic nyei jauv benx siang daaih baeqc hnangv sorng nor, dorh daaih beiv taux maa-baeqc. Yiem mbuo nyei maengc, yiem deix mbuo uix, se gorngv mbuo kungx dorh ndo wuov longx nyei ga'naaiv mingh uix maa-jieqv, uix maa-jieqv caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac, caux ninh benx doic nor, ninh ndongc haaix yaac junc jienv mingh, junc jienv mingh, henv jienv mingh, henv jienv mingh, hlo jienv mingh. Aeqv, mbuo dingh mv uix maa-baeqc nor, maa-baeqc jaic jienv, jaic jienv, jaic jienv njiec, setv mueiz daaih ninh zungv haih daic nyei, weic zuqc mv duqv ga'naaiv nyanc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix yaac kungx mingh uix mbuo loz-maengc, kungx mingh zorng mbuo loz-maengc, kungx mingh guaax hnyouv taux mbuo loz-maengc dongh zoux zuiz, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh maiv cing-nzengc nyei yietc zungv deix. Liuz aeqv, zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei siang-maengc wuov ninh jaic nyei, la'korng kaiz nyei, jaic gauh mau gauh maiv henv yietc deix. Jiex wuom nyei leiz naaiv bun mbuo oix zuqc bun wuov laanh mienh laengz nyiemc gorngv, yie zoux nyei zuiz naaic gaux aqv. Yie maiv oix da'nqaang mingh zoux zuiz nyei nouh aqv. Yie yaac maiv oix maaih buonc mingh guen taux zoux zuiz nyei jauv aqv. Yie oix bun yie nyei siang-maengc nangh daaih, oix bun yie nyei siang-maengc henv, oix bun yie nyei siang-maengc hlo faaux, bun yie nyei siang-maengc wangc siangx faaux. Aeqv, cingx daaih dingc jiex wuom nyei leiz, dorng jienv mienh camv, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-saeng ziex dauh, dingc hnyouv gorngv, ih hnoi yie oix jiex wuom nyei leiz. Yie qiemx zuqc meih mbuo yietc zungv tengx yie benx zorng-zengx, tengx yie ndo wuov bun hnyouv qaqv yie, jangx jienv yie nyei loz-maengc yietc zungv yie zoux zuiz nyei jauv, yie bun aapv eix gunv yie, yie bun Saadaan gunv yie, yie bun zuiz gunv yie, ziex nyungc yie zoux daaih mv cing-nzengc, mv horpc mv puix wuov. Ih hnoi yie laengz bun mv deix yietc zungv daic caux yie biopv jienv yiem ga'ndiev wuov wuom gu'nyuoz. Liuz dongh yie cuotv wuom daaih nyei ziangh hoc, yie nyei loz-maengc ninh maiv gan yie aqv. Yie nyei loz-maengc ninh mv gunv yie aqv. Yie nyei loz-maengc ninh maiv caux yie aqv. Yie zipv siang-ziangh maengc daaih. Yie qiemx zuqc mienh camv, qiemx zuqc fin-saeng, qiemx zuqc ziex dauh tengx jienv yie maaih hnyouv qaqv zorqv banh zeic daaih leih taux ndutv yie nyei loz-maengc. Liuz aeqv, siang-maengc se bun Yesu gunv, bun Singx Lingh gunv, mv zeiz yie ganh zoux ziouv gunv aqv. Hnangv naaic, wuov laanh mienh ninh oix zuqc zieqv duqv mv norm nyungc zeiv, zieqv duqv mv norm fangx zeiv. Ninh laengz daic yiem loz-maengc liuz nangh yiem siang-maengc. Ging-Sou yiem E^fe^so da'4 zaang 22 caux 23 hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, aengx benx siang nyei daaih, benx siang nyei daaih. Naaiv aqv, mbuo jiex wuom nyei leiz maaih yietc norm longc jienv haic nyei nyungc zeiv fai longc jienv haic nyei dingc hnyouv se oix zuqc hnangv nor dingc. Yie yietv mbenc Ging-Sou taux mv kang jauv-louc bun yie jangx taux yietc dauh gorx dongh yie duqv buangh benx mbuo mienh. Yie haiz hnyouv mun gau, yietv mbenc taux mv kang Ging-Sou bun yie jangx taux ninh. Yie duqv mingh zunh doz yiem yietc norm deic-bung. Yie mv oix gorngv taux ndau wuov mv dauh mienh nyei mbuox. Yiem weic zuqc maaih ndau wuov nyei mienh nziex aengx haiz mv deix waac dangh zoux bun ninh mbuo hmuangv doic hnyouv kuh yiem mv baac bun yie jangx taux yietc dauh gorx dongh wuov yie duqv mingh buangh ninh. Liuz wuov ninh mbuo jiu-baang mienh ndau wuov haiz fienx gorngv yie taux norm laangz liuz ninh mbuo caux jienv zoux leiz-baaix liuz nor ninh mbuo oix jiex wuom nyei leiz. Ndau wuov leiz-baaix hnoi caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, zoux liuz leiz-baaix aqv, nqa'haav aanx ninh mbuo ziangh guanh nyei baeng jienv douh cov haav ndoqc hlen mingh jiex wuom nyei leiz, ndoqv yaac nzang nyei, wuom yaac nzang nyei. Yiem naaic ndoqc hlen maaih wuov ninh mbuo gorngv heuc ba'leih biouv, mv duqv meih mbuo heuc ba'leih fai maaih deix nziex heuc ndau wuov ganh nyungc mv bei. Biouv ndau wuov nyei nyanc ndau wuov sui-sui nor, mv baac nyanc liuz nor mbuo hopv wuom naaic, wuom naaic gaam gau, zoux bun mbuo nyei mbietc haiz wuom gaam gau. Zien-zien mv zeiz wuom gaam mv baac ndau wuov deix biouv nyei mueiz zoux bun mbuo nyei mbietc caux nzuih zipv wuom bieqc daaih haiz gaam. Caux jienv ninh mbuo nyanc ba'leih biouv nziaauc jiex wuom nyei leiz. Hiuv duqv gorngv maaih dauh gorx nor, ninh se ndau wuov nyei maaih yietc nyungc zuiz gunv jienv ninh lauh haic aqv. Ninh maaih hnyouv hanc taux ninh nyei mbuangz. Hanc taux ninh nyei mbuangz yaac mv daan hanc hnangv zungv zoux dorngc. Zoux dorngc ndau wuov jiex nzunc jiex kang taux ninh nyei mbuangz, weic zuqc ninh benx yietc dauh longc hnaangx dauh hatc maaz nyei mienh. Ninh nyei dorn yaac mv haih noic mv duqv, ninh nyei biauv zong mienh yaac mv haih noic mv duqv. Liuz naaic hnoi ninh daaih caux jienv jiex wuom nyei leiz, yie haiz longc jienv gau oix zuqc gorngv taux mv deix jauv-louc, gorngv taux mbuo guangc loz-maengc nyei jauv bun yietc zungv duqv haiz. Mv dauh gorx ih hnoi ninh zoux nyei jauv, yie hnamv daaih ninh zoux ndau wuov, ninh nziex maaih hnyouv nyei mv bei, mv baac ninh nyei ndau wuov setv mueiz daaih ninh jiex liuz wuom nyei leiz, nqa'haav yie haiz fienx gorngv ninh yaac guangc mv ndutv m'kang loz-maengc. M'kang loz-maengc aengx gunv jienv ninh, aengx la'nyauv taux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic za'gengh ndau wuov nyei korv-fiqv haic. Mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz nyei mienh naaiv, ndongc haaix oix zuqc dingc hnyouv taux norm bouc. Dauh dauh oix zuqc dingc hnyouv taux norm bouc gorngv zoux zuiz nyei jauv, hungh hec nyei mbuo haih saauv nyungc baav dongh Ging-Sou laanh hec mbuo mv dungx zoux. Zoux daaih hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei lingh wuonh, hoic mbuo nyei hmuangv doic, hoic mbuo jiu-baang doic fai hoic laangz zaangc mienh, maaih camv nyungc nyei oc. Dongh wuov mbuo oix zuqc guangc se hungh hec nyei gorngv yietc nyungc in mbiaatc. In mbiaatc weic haaix diuc Ging-Sou laanh mbuo donv mbuo? Weic zuqc mbuo buov camv haih zoux bun mbuo nyei piom waaic, zoux bun mbuo buonv-sin maaih baengc, liuz caux mbuo hmuangv doic yiem, liuz mbuo hnomv taux in mbiaatc sioux, zoux bun ninh mbuo yaac benx baengc, benx daaih corc gauh kouv. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh mienh butv cuotv piom nyei baengc, butv cuotv ziex nyungc baengc, mv zeiz weic wuov dauh ganh buov in mbiaatc, mv baac weic ninh nyei hmuangv doic benx nqox fai benx ndau wuov hmuangv doic haaix dauh fai mv kangv guangc mv deix in mbiaatc, buov daaih ziangh norm biauv opv-opv nyei douz-sioux buangv nzengc, ga'hlen hmuangv doic jiex jauv yaac oix zuqc hnomv deix in mbiaatc sioux, hnomv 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 gau ninh mbuo za'naaic ziangh haaix ndau wuov zipv zuqc baengc daaih hoic ninh mbuo. Ninh Meih ganh buov yaac hoic meih mv jienv jiex, aengx hoic ganh dauh. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo benx loz-maengc gunv mbuo, hopv diuv nyei jauv, ndau wuov nyei ndouv zinh nyei jauv, hnangv ndau wuov jangx yie gorngv dauh gorx ninh hienx ninh nyei mbuangz nyei jauv, dongh wuov mbuo mingh mauv baeqc zoih, nyungc-nyungc mbuo zoux benx waaic, benx haih benx zuiz, haih hoic mbuo nyei sin, haih hoic mbuo nyei hnyouv, haih hoic mbuo nyei lingh wuonh, haih hoic mbuo nyei hmuangv doic, haih caeqv mbuo nyei hmuangv doic, caeqv jaa-dingh fai zoux bun jiu-baang nyei mbuox waaic fai zoux bun ndau mbuo sienx Tin-Hungh nyei mengh waaic fai deix yietc zungv naaiv benx waaic sic. Liuz aeqv, dongh mbuo jiex wuom nyei leiz wuov, dauh dauh oix zuqc dingc hnyouv taux gorngv, yie ih hnoi dingc hnyouv guangc nzengc yie nyei loz-maengc, mv bun yie nyei loz-maengc henv fai nangh daaih aengx gunv yie siang-sienx nyei maengc naaiv. Nyungc-nyungc dongh yie zoux jiex daaih mv benx wuov, yie oix guangc nzengc. Laengz guangc mv baac maaih deix mbuo laengz guangc mbuo ganh yaac borngz mv hingh zoux mv duqv. Zanc-zanc oix zuqc bangc Ging-Sou, zanc-zanc oix zuqc bangc Singx Lingh, zanc-zanc oix zuqc mingh bangc dongh wuov maaih za'eix haih tengx duqv mbuo nyei mienh, cingx daaih haih guangc duqv ndutv. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh daaih jiex wuom nyei leiz liuz, aengx da'nqaang mingh baamz zuiz hlo gau, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, baamz zuiz dorngc hmuangv doic, baamz zuiz dorngc jiu-baang. Naaiv mv zien aqv. Naaiv mv zeiz aqv. Mbuo setv mueiz daaih buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh kouv aqv. Tin-Hungh naaic waac mbuo nor, mbuo maiv lamh dorngx dau aqv. Jangx jienv oc, yietc norm dorngx oix gorngv muonc taux se jiex wuom nyei leiz bun wuov laanh mienh dingc hnyouv bun ninh nyei loz-maengc daic nzengc. Maiv bun yietc nyungc yiem ninh loz-maengc nyei jauv aengx henv daaih gunv ninh. Hnangv Ging-Sou yiem E^fe^so da'feix zaang 22 taux 23 njaaux mbuo nor. Yiem naaiv mbuo haih hlaau Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, oix zuqc laengz guangc nzengc loz-maengc, mv dungx siou yietc nyungc loz-maengc gan mbuo. Se gorngv mbuo siou yietc nyungc gan mbuo hnangv, zungv maaih zuiz, haih hoic mbuo. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh daaih, ndau wuov nyei, yie duqv buangh camv dauh nyei sienx Tin-Hungh mienh daaih, mbuo mv ging hnyouv. Maaih dauh ndau wuov nyei youz nor, ninh mingh ndau wuov maaiz janx nyei lui-houx. Mingh maaiz janx nyei lui-houx, haaix nyungc lui-houx ninh yaac mv maaiz. Maaiz dongh wuov maaih nqorngv-korqv buangv nzengc, janx-daic nyei nqorngv-korqv, yiem naaic lui-houx gu'nyuoz buangv nzengc. Dorh daaih zuqv jienv, dorh daaih an jienv biauv liuz, lungh muonz bueix njormh mbeix mbeix ziex nyungc mv benx nor loh. Haiz naaiv mbui wuov mbui, hnyouv maiv henh. Lungh muonz bueix ndaamv muonz benx seix la'guaih nyie, haiz maaih mienh daaih heuc mbuo, haiz maaih mienh daaih nqamv mbuo, yiem wuov ndau yaac haiz naaiv mbui, haiz wuov mbui. Zaah mingh zaah daaih aqv, setv mueiz daaih aqv, Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh ganh fingx, bun ninh buatc naaic yiemc lui-houx dongh ninh mingh maaiz daaih wuov, maaih janx-daic nyei ziex nyungc nyei fangx yiem jienv naaic deix lui-houx naaic, yiem, liemh jienv lui, liemh jienv houx, dorh mingh guangc nzengc mingh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, daux gaux bun Tin-Hungh liuz, m'deix dongh haeqv ninh nyei jauv, m'deix janx-daic daaih nyauv ninh, daaih zoux mbui, daaih nqamv ninh, zoux haeqv ninh deix naaic, cingx daaih dingh nzengc mingh. Ninh mv zeiz mv sienx Tin-Hungh mienh fai? Zeiz nyei. Ninh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Hnamv nyei. Ninh yaac liuc leiz ninh hmuangv doic longx nyei. Ninh yaac zienh yiem jiu-baang nyei gong nyei, maaih camv nyungc nyei. Mv baac mbuo maiv kangv guangc nzengc dongh wuov zuiz haih gan daaih fai mienv nyei qaqv, hmuangx nyei qaqv haih gan bieqc daaih nzemx bieqc mbuo nyei maengc wuov, mbuo mv simv deix nor, ninh yaac mv simv mbuo, ninh yaac gan jienv mbuo daaih nyei. Hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz se bun mbuo oix zuqc pitv guangc zoux zuiz nyei gorngv, dongh benx yietc norm, yietc diuh gorngv faix nyei gan jienv mbuo daaih fai oix zuqc ndau wuov nyei cuotv dangx nzengc mingh. Maaih limc fai, maaih haaix nyungc limc, maaih haaix nyungc hlaang ndoh mbuo zinh ndaangc benx ndau wuov nyei domh mienh diex maac nyei zoux guenx nyei jauv, benx douh zong nyei zuiz. Douh zong nyei zuiz naaic maaih camv nyungc nyei, dongh ndau wuov nyei hnangv mbuo hienx domh mienh diex maac ninh mbuo maaih hienx nyei zuiz liuz ninh mbuo yaac mv dingh. Taux fu'jueiv, fu'jueiv yaac aengx maaih hienx nyei zuiz. Taux ndau wuov guangc fun aengx hienx jienv mingh. Fai buov in, maaih deix ong-gux buov in, buov in daaih yietc doic aengx nzipc jienv, nzipc jienv, nzipc jienv, linh jienv, linh jienv mingh. Hopv diuv, daix mienh, bungx douz, mv deix naaiv benx ziex nyungc douh zong nyei zuiz. Dongh wuov mbuo mv faix fim nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv baac ninh aengx haih zunc gan jienv mbuo daaih, benx mbuo haih suei bun ninh, benx mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox pitv dangx nzengc, cuotv, heuc Tin-Hungh tengx mbuo cuotv guangc Saadaan ndoh mbuo nyei hlaang, ndoh mbuo nyei limc wuov. Liuz wuov, mbuo oix zuqc fingx daaih nzang daaih guon jienv, guon nzengc dauh dauh zuiz nyei gaengh. Benx hnangv wuov mbuo zoux nyei jauv haih bun zuiz yangh naaic bieqc. Naaic mbuo zieqv duqv gorngv naaiv benx yietc kang fai yietc dauh zuiz nyei gaengh, mbuo zuqc guon jienv, mv dungx bun qangx mienv, mv dungx bun qangx zuiz haih gan naaic bieqc daaih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Ging-Sou yiem Maako Sou 16 zaang 16 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Yaac haaix dauh maiv sienx, wuov dauh ziouc zuqc dingc zuiz. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, da'yietv mbuo oix zuqc sienx, sienx daaih oix zuqc dingc hnyouv, guangc nzengc loz-maengc, liuz aeqv, jiex wuom nyei leiz. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih maiv kangv jiex wuom nyei leiz, wuov nyei 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, ih zanc maaih mienh corc zeiz camv gau yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv sienx nyei, nyiemc gorngv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, mv baac mv kangv jiex wuom nyei leiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc guangc mv duqv in-mbiaatc, guangc mv duqv diuv, guangc mv duqv caux a'nziaauc doic, ndorm zinh nziouv hmuangx juangc nyanc juangc hopv, njien-youh orn-lorqc nauc nyitc nyei jauv, ninh mbuo haiz maaih mueiz haic bun ninh mbuo, ninh mbuo guangc mv duqv mv deix, mv kangv guangc nzengc loz-maengc. Aeqv, taux zoux leiz-baaix ziangh hoc, mingh zoux leiz-baaix nyei, yaac maaih ziex nyungc dongh wuov jiu-baang nyei gong tengx jienv zoux nyei, mv baac corc zeiz dorngc jienv dongh wuov Tin-Hungh heuc mbuo dingh njiec nyei, mv dungx zoux nyei buonc, mbuo yaac mv kangv guangc naaic. Hnangv nor nor yie sienx gorngv wuov laanh mienh ninh nyiemc nzuih benx ndau wuov zipv buoz sienx Tin-Hungh hnangv, ninh nyei hnyouv ninh mv bun Tin-Hungh gunv. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc mv bun Tin-Hungh gunv, mv bun Singx Lingh gunv, mv bun Yesu gunv, ninh ganh corc zoux ziouv oix gunv jienv ninh ganh nyei. Se gorngv mbuo ganh corc zoux ziouv gunv jienv mbuo ganh nor, yie funx gorngv naaic nyungc mienh naaic mv za'gengh ziangh zien goiv hnyouv nyiemc zuiz, goiv hnyouv zipv Yesu benx ninh nyei Ziouv, zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh, zieqv duqv Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei mienh, cing-nzengc nyei maengc, cing-nzengc nyei qaqv haih njiec ninh nyei hnyouv daaih tiuv ninh zorc ninh, ninh zieqv mv duqv naaic. Zieqv mv duqv naaic liuz nor, yie sienx gorngv naaic nyungc mienh corc zeiz bun aapv eix gunv jienv nyei, corc zeiz bun ndau wuov ziex nyungc hmuangx nyei qaqv, zuiz nyei qaqv gunv jienv ninh. Mbuo hlaau mv yiemc Ging-Sou nyei waac mbuo haih buatc taux gorngv, da'yietv mbuo oix zuqc sienx. Da'nyeic daaih mbuo cingx daaih haih jiex wuom nyei leiz. Naaiv aengx dengv taux gorngv mbuo mv haih yiem la'guaih ndau wuov oix tengx haaix dauh jiex wuom nyei leiz, la'guaih tengx ninh jiex, la'guaih fuqv, la'guaih ndau wuov nyei mv maaih yietv maaih nyeic nyei zoux hnangv wuov ndau wuov nyei Lomaa Catholic nyei jiu-baang njaaux nyei jauv nor. Liuz aqv, da'faam mbuo cingx daaih duqv njoux. Mangc yiemc Ging-Sou mbuo buatc buo norm fangx zeiv. Da'yietv oix zuqc sienx. Sienx daaih dingc hnyouv gan Yesu jiex wuom nyei leiz. Gorngv sienx daaih liuz wuov, mbuo mv gaengh maaih qangx jiex wuom nyei leiz weic hnyangx-jeiv fai weic mbuo dorngx dauh mv mbienc fai ndau wuov nyei weic ba'laqc yiem duqv go haic fai mv benx haaix nyungc. Taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac zipv mbuo nyei, mbuo daaih duqv njoux nyei. Naaiv se bun taux dongh wuov maaih dorngx mbienc nyei, horpc zuqc jiex wuom nyei leiz aqv. Yietc hnyangx yietc hnyangx mienh camv ziex dauh jiex wuom nyei leiz. Yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo maaih ndau wuov nyei jiex wuom nyei zoh. Mv daan naaic hnangv, mbuo yaac mingh domh ndau wuov nyei ndoqv ga'hlen maaih wuom mbienc nyei. Maaih deix corc zeiz mv kangv ndau wuov jiex wuom nyei leiz, corc zeiz mv kangv fungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh. Zuov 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 guaav fun guaav faqv ziex dauh ndau wuov nyei jiex wuom nzengc, mbuo ganh corc zeiz mv gaengh jiex wuom nyei leiz. Naaiv bun cing gorngv wuov dauh mienh corc mv gaengh dingc hnyouv gan Yesu, ninh corc mv gaengh dingc hnyouv bun Yesu zoux ninh Njoux Ziouv. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 38 yiemc gorngv, Bide dau, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, weic zuqc Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Naaiv mbuo oix duqv zipv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, oix duqv zipv Singx Lingh tiuv mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, mbuo gengh oix zuqc sienx, sienx daaih dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz liuz yaac oix zuqc mbungh jienv faix fim jienv taux ziex nyungc aapv eix daaih nyauv mbuo, ziex nyungc sic haih daaih hoic mbuo, zoux bun mbuo dorngc, zoux bun mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc ging hnyouv taux naaic, oix zuqc mbungh taux m'deix jauv-louc. Hlaau Ging-Sou nyei waac bun mbuo buatc taux gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, zuqc dengv Yesu nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz ndongc haaix oix zuqc dengv Die, dengv Dorn caux Singx Lingh. Buo norm mbuox naaiv, mbuo zoux guenx nyei, mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo daaih hnangv nor zoux. Mv baac mv zeiz dauh dauh, mv zeiz norm jiu-baang dorh mienh jiex wuom nyei leiz naaic ninh mbuo dengv Dorn, Die caux Singx Lingh naaic ninh mbuo mv dengv nzengc deix. Hnangv naaic mbuo jangx jienv, mbuo longc jienv nyei jauv se sienx, sienx daaih dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz, zipv Singx Lingh, Liuz aeqv, nyunc bun Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh njaaux mbuo, fingv mbuo. Nqa'haav laai wuov nyungc, nqa'haav laai wuov kang se benx siepv nyei dingc hnyouv, mv zuqc zuov lauh. Benx siepv nyei dingc hnyouv, mv zuqc zuov lauh. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 41 yiemc, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih-maiv go 3000 dauh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Naaiv nor mbuo buatc taux gorngv wuov hnoi ndo wuov Bide zunh doz, maaih ndo wuov nyei ninh mbuo Yesu nyei sai-gorx mbuo zunh doz gorngv taux mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh, Yesu oix zuqc njiec baamh gen daaih caux mbuo yiem daic ding ziepc nzaangc jaax liuz, ninh aengx nangh daaih. Ih zanc Yesu yaac yiem tin-dorngh, Singx Lingh yaac caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc ndo wuov nyei zipv njoux en, zipv njoux en daaih oix zuqc ndo wuov nyei fungx maengc bun Tin-Hungh. Wuov hnoi nyei mienh camv gau 3000 lengh nyei mienh, ninh mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, haiz kuv fienx liuz ziouc sienx, sienx liuz ziouc haiz jorm hnyouv. Naaiv yie oix dingc hnyouv aqv. Yie ndongc naaiv nyei waaic, yie ndongc naaiv nyei mv benx, duqv Tin-Hungh zipv yie, duqv Tin-Hungh nyiemc yie benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv liuz, yie nyei maengc naaic yie mv nzaeng njiec weic yie ganh, yie mv caangv jienv yie ganh nyei maengc longc, yie mv bun zuiz longc aqv. Yie oix fungx nzengc bun Tin-Hungh. Maaih ndo wuov nyei qangx jiex wuom nyei leiz yie oix jiex. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic nyungc en, zieqv duqv naaic nyungc nyei qaqv naaic, mbuo zungv maiv oix zuov lauh. Gengh yie mv bieqc hnyouv dongh wuov sienx daaih ndo wuov lauh gau mv kangv jiex wuom nyei leiz nyei mienh, yie gengh mv bieqc hnyouv. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou, mienh sienx daaih ninh mbuo jorm hnyouv yaac maaih dorngx mbienc nyei ziouc gaanv jienv jiex wuom nyei leiz aqv. Naaiv se benx mbuo mv zuqc zuov lauh lauh nyei, benx mbuo yietv mbienc hnangv zoux duqv hnangv, zoux ndo wuov gaanv jienv zoux aqv. Mbuo haiz liuz zien leiz ziouc gaanv jienv sienx. Mbuo hlaau mv deix Ging-Sou nyei waac, sienx liuz ziouc jorm hnyouv nyei jiex wuom nyei leiz aqv, haiz zuov mv duqv. Ndo wuov mbuo zungv zuov mv duqv norm ziangh hoc taux mbuo zungv oix gaanv jienv jiex wuom nyei leiz aqv. Hnangv naaic setv mueiz nyei waac, setv mueiz nyei Ging-Sou waac dorh ndo wuov mbuo bieqc hnyouv taux dongh jangx yie gorngv wuov deix jauv-louc wuov. Da'yietv se oix zuqc bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz. Ndaangc wuov dauh mienh oix jiex wuom nyei leiz, ninh oix zuqc hnangv nor bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei yietc nyeic fai jauv-louc. Hnangv naaic cingx daaih qiemx zuqc mienh njaaux ninh mbuo. Haaix zanc gorngv ndo wuov nyei ih hnoi fin-saeng maaih dorh jiu-baang nyei mienh duqv haiz taux mv deix Ging-Sou nyei waac, duqv haiz taux ih ndorm nyei doz, oix zuqc jangx jienv mbuo oix zuqc za'gengh zien haic, oix zuqc tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz nyei yietc nyeic. Liuz jiex mingh, oix zuqc dingc hnyouv guangc loz-maengc, tengx ninh mbuo, tengx wuov laanh mienh dingc hnyouv guangc loz-maengc. Mbuo ih hnoi haiz Ging-Sou nyei mienh, se gorngv meih mbuo mv gaengh jiex wuom nyei leiz sienx Tin-Hungh daaih, corc zeiz mv gaengh jiex wuom nyei leiz nor, haiz liuz Ging-Sou nyei waac, maiv dungx zuov lauh. Da'faanh maaih qangx lorz duqv qangx horpc hnangv, gaanv jienv jiex wuom nyei leiz. Mv baac mv dungx la'guaih zoux, mv dungx gan doic zoux, mv dungx zoux weic bun meih nyei hmuangv doic a'hneiv, zoux bun weic jiu-baang doic a'hneiv hnangv. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih yietc nyungc yaac mv duqv. Baeqc baeqc zoux ndo nyaiv meih ganh, zoux ndortv ziangh hoc, zoux guangc qangx hnangv. Meih oix zuqc zoux weic meih ganh, oix zuqc dingc hnyouv guangc loz-maengc, liuz aeqv, bun ziangh-maengc yiem meih nyei ziangh maengc wuov haih duqv nyiemz daaih, haih duqv henv daaih, bun Singx Lingh haih jiez gorn zoux gong yiem meih nyei maengc. Meih oix zuqc dingc hnyouv guangc nzengc yietc zungv loz-maengc zoux nyei zuiz. Da'faam, laengz muangx waac caux mbuoqc nzengc Ging-Sou njaaux nyei jauv-louc. Mbuo zuqc laengz muangx waac, benx muangx waac nyei mienh, benx dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx jiu-baang donv nyei waac, muangx hmuangv doic njaaux nyei waac nyei mienh, mv zeiz hnyouv ngaengc nyei mienh, mv zeiz ndo wuov nyei douh ganh nyei mienh. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc benx hnyouv suonc nyei mienh, suonc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, suonc yiem hmuangv doic nyei nza'hmien, suonc yiem ganh dauh nyei nza'hmien. Mbuoqc nzengc Ging-Sou njaaux nyei waac, maiv haih doix-dekc. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih hiuv duqv Ging-Sou, aengx dorh Ging-Sou mingh doix-dekc caux ganh dauh. Mv zeiz gorngv yiem ndo wuov tengx mienh fingv fai tengx mienh ndo wuov nyei bieqc hnyouv nyei jauv, mv baac doix-eix dorh Ging-Sou mingh sai liangx, doix-eix ndouh saaix gorngv ndo wuov ninh yaac hiuv Ging-Sou nyei, ninh yaac guai nyei. Mienh gorngv nyei waac ndo wuov norm dorngx mv horpc nor, ninh yaac mv zeiz gorngv tengx jienv porv, tengx jienv ndo wuov zorc, aengx mingh ndo wuov nyei longc daaih aqv. ndo wuov zoux bun wuov dauh mienh nyaiv, zoux bun ninh ganh duqv longx, zoux bun mienh mangc gorngv, o, naaiv dauh o naaiv hiuv duqv Ging-Sou nyei niaa, ninh gorngv bun ganh dauh nyaiv niaa. Ninh maiv zeiz hnangv nor. Maaih mienh ih jaax hnoi hiuv duqv deix Ging-Sou liuz aeqv, dorh Ging-Sou daaih ndo wuov mingh mangc piex ganh dauh, dorh Ging-Sou daaih duqv eix naaic doqc. Mbuo hiuv jienv nyei, hiuv duqv ninh nyei eix leiz nyei mv baac duqv eix mingh naaic doqc, duqv eix mingh oix naaic bun wuov dauh mienh nyaiv, duqv eix oix zoux bun ndo wuov mienh camv ndo wuov nyei bou ninh cai ninh. Naaiv nyungc eix leiz guangc nzengc aqv, guangc nzengc. Mbuo hiuv nyei, meih yietc zeiz hiuv camv, meih horpc zuqc longc hnyouv longc noic daix ganh dauh, njaaux ganh dauh, tengx ganh dauh. Mv dungx dorh daaih zoux maux, mv dungx dorh mingh ndo wuov saac yaiv ganh dauh, mv dungx dorh mingh zoux maux ndo wuov bun ganh dauh mangc piex dongh wuov Tin-Hungh nyei bou. Hnangv naaic, laengz muangx waac mbuoqc nzengc Ging-Sou njaaux nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo jiu-baang mienh hungh haih zoux duqv mv kang nor, mbuo jiu-baang maaih ziex nyungc sic mbuo donv duqv camv gau. Meih yaac mv zuqc caux yie nzaeng camv deix baav, mbuo mv nangc bieqc hnyouv naaic mbuo gorngv horpc duqv nyei, mv dungx dorh daaih nzaeng benx domh jaax, nzaeng benx domh sic, meih nouz yie, yie nouz meih, naaic mv horpc zuqc maaih naaic nyungc eix leiz, mv horpc zuqc maaih naaic nyungc fangx zeiv. Liuz aeqv, laengz zunv dingc hnyouv gan Yesu, gan taux haaix zanc? Gan taux setv mueiz, gan taux mbuo nyei maengc jomc, gan taux mbuo nyei qiex dangx, gan taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei ziangh hoc leih norm baamh gen. Nzutv nor nyei waac bun mbuo hiuv duqv taux jiex wuom nyei leiz se laengz dingc hnyouv gan Yesu taux setv mueiz. Mv zeiz mingh ndomh jauv ndomh jung nyei mingh gau aqc faeqv guangc, mingh gau ndo wuov hmuangv doic nyei jauv caux mbuo mv horpc faeqv guangc, mingh gau ndo fu'jueiv caux mbuo mv horpc faeqv guangc, mingh gau ndo wuov nyei mingh zunc zinh zunc nyaanh, mingh zunc ndo wuov baamh gen nyei ziex nyungc jauv daaih guangc mbuo nyei sienx fim. Ih zanc ih jaax hnoi maaih camv haic, maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih jiex wuom nyei leiz zoux duqv ndongc wuov nyei maaih mueiz hnangv, mv baac guangc jienv Ging-Sou, guangc jienv jiu-baang, guangc jienv ganh nyei sienx fim camv gau. Mbuo mienh ih jaax hnoi yaac maaih camv aqv. Se gorngv mbuo gorngv Janx naaiv saauv mv hingh aqv lorqc. Gorngv mbuo mienh corc zeiz gauh hungh hec weic zuqc mbuo mienh corc zeiz zoqc nyei. Mv baac mv gunv mbuo mienh zoqc corc maaih nyei. Maaih deix corc zeiz mv zeiz pou-tong ndo wuov Giduc mienh hnangv, corc zeiz benx zunh doz mienh duqv bieqc Ging-Sou horqc mingh ndo wuov nyei hoqc ziangx daaih, hoqc cuotv daaih, orn jienv benx fin-saeng, corc zeiz maaih guangc ganh nyei sienx fim, guangc ganh nyei Tin-Hungh paaiv nyei gong, aeqv, mingh zunc zinh zunc nyaanh, mingh zunc auv-dorn, mingh zunc ndo wuov nyei ziex nyungc dongh wuov mbuo zoux bun mbuo nyei hnyouv a'hneiv, zoux bun mbuo nyei beih zaangc a'hneiv, mv baac zoux bun mbuo nyei lingh wuonh nyaiv, nyanv njiec, zoux bun mbuo nyei mengh dauh mengh hoc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyanv njiec wuov maaih camv. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv ndo wuov nyei juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Borng mbuo naaiv liuz aeqv, mbuo aengx ndo wuov muangx.